Haya, tukiambiriria nteto cietu kaunti ya Meru kiri mwaka wa kigina ni unite rekondi yayo ya gukinya ugoti wa bilioni 1 na aria gicunji kia 32 kiuthuranitwe kiri mieri 3 ya muthia ya mwaka jo ri nirio ria mbere kaunti u ikinyitie ugoti wa bilioni 1 kuma thirikari cia makaunti irambirwa thina iria nene irumirite kaunti nyingi Kenya ni uthurania bwa ugoti bwayo iria nyingi ikirigira akimbeta kuma kiri thirikari nene na kinyani kumania na untububo nikio tukubwana rwa tugukuria kwethirwa urithugania ni mitaratara iriku thirikari cia kaunti ibatere gwika kenda kuongera mbeta iria bakuthurania tia ugoti ni mitaratara iriku thirikari cia kaunti ibatere gwika kenda kuongera mbeta iria bakuthurania tia ugoti tuma machokio jaku kiri namba yetu ya SMS itina marei neo 23578 kana waranirie na bautwe kiri mitandao yetu yokinyaniria amona nteto iria nkureterete ni mwana umwe kuira nyomba mwanka gukwa nturene ya makunguru irerwa riera Gikundi gia Karibano Thimenti kwira Rindikiri na Rahim kwandikithia riboti ya maumira za Sabasaba. Ekuruba thoko ya matunda maoa wetikaniria na migambo ya Kiraitu Murungi Gembe yonegiti kiongabana 2027. Kamiti ya urumwe kiri seneti kwira KNBS eandike kinya atharakaku. Katukugwate ugeni kiri nteto cietu cheru theithatu na no utugwate kiri www.werodigital.co.ke kana o download app ya Wero Digital kiri Play Store na uthingate ibindi na kinya mibango yetu mathaa jonthe ntuku cionthe utigukurukirwa. Rietwa ni Maureen Kinya, mona ndetwa mathithio ni Maureen Kirimi. Mwana umwe ni airite nyomba mwanka gukwa nturene ya mukungu wodini ya Ruirirwa riera aria gukwirikana mwanka jo kuombeka mwanki jo jumanirie na gutunduka kwa mutungi jwa gas na gutamba na mpwi akariba juga egeria ria uria kworia mwanki jojo niriringire iga ni unto bagikinya mwanki jo nezugukari jore gutamba bonene na kinya kwithia gicunchi gikinene kia nyombeu na mwana ujo agukari nyomba kagita kamutino jo jwa mwanki gaki mutegi ni agutwambiria na rugono ru rwa kieba kumaburi kieba kiumirite nturi ya mukungu wa ndini ya Ruirirwa riera na ini nyuma ya gas kuripuka na kubithia nyomba na kuongera ururu muno kana kamwe gakari kabiririte ndeni mwanka gutauturo bwake nyuma ya geria ria kumuonokia kurema ndi ndethira ugeni buntiria kuona guku nontu bangaci ni atambukite yaithia kana yaithia nyomba mwene akigeria kuomba gutethia kana gaka ikuremere wathi gaturigari muno nontu bwa mangiaza kirega kitha mugwanje eno nyomba gwatha mwangi ni ya kwenda twetha mwangi nyomba gwathira mwangi uthike ntutu inyake bi na mwana ojo na kana nyaka ire nyomba atiromba gwitwa nya ithena ngine boka kwende kaba umire ndikene kaba itoka kuitakana na nyomba kwa mwangi badala kuitakana ka kwira nyomba na yukalinya muthongi wangaci yali bugiraku tona tutomba kuita iromba ria turikira antu bawendi wega batetherie family no bone wa kumama na gya kuria ne mwana ojo wathena bya kuria athena bya kunywa katukuria oro ni mwandi umweka akaibona nakuanga nkoro wewe ndiye bona atethe no mwana ojo muthakaika muthanga ya mono kana tona tunini kale kamwe kaire nyomba katigere kange na mwekuru na ndio tukendware nyaka mundaga wembwa utebiaja kamunde kanini ka korobo ka ou akite ake kulingana mundaga naye urenga itumura tukuora na wandibo waka amoterie mwendi baraba bomba gutethania tabadhari roi
itotethie mwana wa atena gya kuria kana gya kunywa nontu bwa thina iria irinja yiji na aria bukua gituma kiu kururagirika nao Magicigo mbunge kia Bure nkiripotera Wero TV nio kambitaga ki Mutegi. Gikundi gia Kariba Northimenti igikwenda ambunge Mugambire Ndikiri wa Bure na wa Northimenti Raim Daud kuandikithia riboti na maabisa ba uthundhuria iguru ria wamba Bure baumire ntuku ya maandamano ja Sabasaba kiumia kithiru. Kariba bariuga ambunge babo baire ni baririe miario ya kuonania nitakaba kumenya kaumoka mantu ja nyuma ya Ndikiri kwaria ntuku imwe mbere ya maandamano na kuga supermarket ikaiwa Meru na Raim kuga ati ni kiama kia DCP kiabanganitie maandamano na Wambabo. Bakiaria bari obisine cha DCP Meru Kariba Nkuruki ni baugite ati bakambiria mubango jwa kweberia gitine mubunge Raim Daud na njira ya kuthurania saini. Muthuri Muriuki ni agutwachio ni motongire banki ya MBC kwithana banyurite muma na gutonya obisine na ndi Kenya bena wirigiro bakomba kwithura bakirithia mantu jaria bara makuthithia kagita karia nkamenyetira reo untu bubu bokirotera monde ne Northimenti kagita karia atongire mwanya kuma Northimenti bakinyete obisine kia make DCP skills and grounds DCP skills and grounds bachimiritie na kugana ndi bakambia kuthurania saini gutigira ati ibakurita mubunge Northimenti Raim Daud gitene renyithurano biene biangirije 47 bithura bigikinya tureterete IMBC eja in press na nande to na IMBC ne to me support 100% ya kiama kia DCP toruga tete ogwa inyarenge kwa riko ituretere toroke je chamani na ito ba support na naro tojete aje kwambire kuthurania saini na naro ja tongere opinion linda ba Northimenti tojete aje kuthurania saini na tukambire ko China na to na mengiround na ru amaratachi na to China na mbere ntiko mugwanja ithira tukethro tukongania saini no ti ongera imuogo ko kana mbere etonje this time kawanete kute furu time weje ya after na itokori andu ba Northimenti mabaratathi jakaumira jothe jakuriko mtojo MBC ne rathitherwe twengeni mbitieje yo totange kiamono tomengeni ote maendeleo anto be tukabagurawa ikamotu bona na kuewe kana utenjera utembi biaje to meaka bebtin la imwa korea bebea no ntwigitara ku mute coka ne erekere twe mutene na gaitite kurikwa na ito kwerekere tiana hatu akurika ndenda gukwira kuma na arua andika kwambiria ntarikie narua tweta kumove kuma nyomba gwitengi nuntu boru rwo kuringithia mwari wetu geto mwaikiregi atararekeri mwana omukiru ukurita na njire kurerwa na ndini ukahethia atenwe uthuranitie antu bakwithia into bya kirini maratasi yo kwenga twetiare wekira signature sio kwenga ko tena ogwa kana inoge tato te kwenda kumenya lakini utethira we mubunge wa Northimenti again na tukuga twinyeretie na tutugukira amna bubu atongire baba baketho bakwire mwankire nandi nigitu mubunge wa Bure Mugambire Ndikiri nojo Northimenti Raim Daud atreto ni mabisa bandikeri nigena baba kuandikithia kumania miari yao yege winyange basabasaba kurigana ne ate ntuko ekiumia maandamano jo juma tatu ito igerwe mheshimiwa omwe akiuga gukaethwa na into bikenyangwa na supermarket ikaethwa kwithikira Jumatatu uo ethwa ntuko to kuethwa mheshimiwa ule ubichina Northimenti na wete mo de CID kana te investigator na ugere runene agwetaga press ugere DCP niyo ithetie kiuria yakwa kia mbere ndi uria Ndikiri na Raim ri na atia baije Meru gukaya suspect ba mbere bakuamba ba wethania bwa Meru Raim na Ndikiri baburi kuthaba imbere nio ndo bakuthura mono tukionaga mithika na bakaro bagithangikua no rende suspect irio bakiwekira bakuona ni utongire ba DCP kuthabukia ndirwa mantho jegie mbara ire yonekana tariki 7 muri jojo 7 ntuku ya Sabasaba turiaja gukodem
allegations iria Mheshimiwa Rahim Daud aputete against our leaders by DCP Tabo Honorable Mithika Linturi Karo Karim Muriuki tukira Rahim natige kugia ugwa mapema. This time loud sisi kama vijana tuko hapa kumobilize other youths to make sure to kusaina maratasi jau to kuikia nja mapema sana. You are not helping us in any way. After all your allegations umeput against our leaders, they are false allegations and we condemn them today. Na tore kwera to emergency sisi tunakuja kwako mbio sana te one time kwera we want to take you home at a half term. Itakuga manto mwanya kulingana na ule kwa last week mjumbe wa Northimenti ajanere nteto siorongo ati kiama gieto kia DCP ikyo kia sponsored thagari na routing kwenyango kwa Inton aja mutindo na kuntu kungi ndisi ya igoro kana ntukwe igoro mbuga ibaraitire marieto na mbicha cia ntu baraba pagine bakuthoganwe bausikete na mauntu jau inkwenda kuria Rahim morongo na twirethera kiama kiu kia antu bara bagwati kwe mtu DCP ureo na kethe atio shame on you because of misleading the Northimenti people, because of leading the country, and we want the DCI Rahim abat kwithatha ya kiroga bioria anenkane marietwa jau janta ba DCP bara bagusikete so Muthuri Muriuki Uru TV Matirio Kangangi. Kuroba thoko ya matunda maoa ni bagwatete mbaru miario ya ngabana wa Baire Kiraitu Murungi ati gembe niwe batere kunenkerwa gite kio ngabana 2027. Biashara baka gitene ukaune bamenerete ngabana wa mbere Peter Munya bakiuga ati ni agutonyera ngabana mutumana batere kumwakanya agaritira mirungugi bariuga Munya ni kama kiniunto ni agukira kwaga kura igembe kithurano nekizete na nikyo gitumi akumeneria ngabana mutuma. Marion Karugi na Nteto Eje. Kuroba thoko ya maua Tradena Fruit Market ni basiumirite kuata mbaru miario yora wari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi ati akariba yembe ni babati iweta na mbere kwa thakirite kia ungavana. Kiraitu ongera sana no tuitwa utarete baba na twakwete kura nyingi muno ibo gweta kuatanira na antu bembe okauga kweri antu bembe ibo babwirite kwithira barite kundi na nonto nora tongere mukono baba keep it up. Kiraitu we mukoro maana no kerera we mukoro maana baba okiti baba nonto bakwithira no kwenda batu kinyetwe tukarera eteke tuibe ibe mwanya na Meru County nkumeane mari athatu kwa ukinyerera tukwendeleza na siasa cia kwirweti Mumero Mwembe mutiania mwimeti batu Mumero twethera twigintu kimwe kwa batu tutikwenda siasa cia kuruyanethwa siasa cia kuganwa turenda twethera tuwatanirite na Kiraitu ngukupongeza orenge ntiolo baba ngikwira atiri baba siomaire kwambira antu babetu waboneria no twe mugorokirira na Kiraitu ari mwimenti wao no kwigwa na kuwa mwana mwembe na amenyerwe ikenda kaewa kura kinya 2027 na une otore na ibo sana munene wetu na tweke kiama yaku kiambasi na ne otore kabisa tondikete na maoro yo yele na tukaritangoya mwa owe munene wetu baba wetu Omeru nonto owe wana manto kuraya nonto mukoro we mukirira. Siasa eneo hii ni bameneretie ngavana wa mbere Peter Gatira Munya kumania na miario yawe ya kuona ni otongeria burabu ekuo butashughulikire kuria mwaki kiri biashara ira ciaithirwe kiri maandamano ya Sabasaba. Ntukwera njensi baandamanete itara Sabasaba owe nini ne ethirwe Meru nyumbera ekwethwa Meru ngavana nererio ora kuombekana simamoto ile kenda sieta kuoria mwaki yura wari Meru County na magunas na mwaka eta kuromba inya na araura ndarakanithi neo simamoto ile ciaremero iko ciaria ri ukolokira wenda wowe mutuma thithi atia ukethero iwo thai ware ngavana Meru ri ukethero iwo na ate ukithithia ura mutuma one ataombere kubwithi Munya Kiraitu we kwana ipo mangavana ora ware kwana wa tora ku atati ndo ari wa thai no embe irete awo
muteteo muno na ina sieta laingo ake laingo theiana ete kuolelia Meru County ne onere thiri mutuma Reverend Mutuma aenda bana weto na ritere ngwira omba na tetheri otethio bura bombika endire kama munya oto akethera mwana weto aturitere ngwina no kuona nejere neti Mutuma na obwo na watanitherie Meru na rware Meru twatu twi sawa na ito watanirite no te mutiane na mwembe na muimenti bonde na imo Meru mwa ushughulikana na imo Meru mwa kuritira ngwira kenda uswathiri na kuthiria maandamano ya Gen Z yarayethiritwo yetia hasara inene. Rais Ruto na kurwa wika mucemanio na nthuki mbithi na kuthikiria thina cio. Ruto oinkuwa bwana Ruto itwethire twena what we call dialogue ya especially antoba bethi baba eyo waranirie na 47 counties na vijana vile wewe kuma Meru wetanie tunataka ukuje uongee na vijana wetu tafadhali bwana Ruto. Rais wetu tuendete waranirie nabo county ba county each every county wewe waranirie nabo nekendo kaibwa thina cio agency bakarende kethani ogweka micemanio bange micemanio eminene bakathikirwa na bakande bakologia meneti ciao alafu kenda baomba kushughulikirwa no yeto betu ana babetore tukendelea ana babetu bakoro bakathira na no igwenya munene na wenya barathangwa mauru no batai wete bothe. Nikiripotera Weru TV kumembe Bitawa Marion Karugi wa Kenywa. Kaunti ya Meru niunite rekondi yayo na kuthurania ciringi bilioni 1 kiri mwaka jwa thirikari jwa 2024 na 2025 gukinyira muthia jwa mweri jwa 6 kaunti ya Meru ni othuranite bilioni 1.1 ikiringithanwa na milioni 900 za 31 cha mwaka juria jungi. Akiaria munene wa Ritingugi obisine ya Gavana Dr. Julius Mbijewe augete ombani bo ne bo nene na ne bakwirigira kuthurania bilioni 2 kiri miaka izite. Mutugikare ni agutwachio. Penda kuchokia nkatho sana kiothuranio goti ndene ya Meru na of course ngicho karinya nkatho bara nabo bari tawo goti muntu onde wa Meru ni murungamiri wa Ritingugi obisine ya Gavana Dr. Julius Mbijewe ula unene ikeno kiawe kire uthuranio goti na barabara goti akiuga bakeinga mwaka jwa thirikari ni kurari na ongere kubwa kigena kira kiuthuranitwe kuma kiri mwaka muthiro ra kuuthuranwe kigena ya ciringi milioni 963 na thaiji bakeinga mwaka jwa thirikari barothurania kigena ya ciringi bilioni 1.1 kigena kira ugite kiumene no goti burabura yakwa na kinya kigena kira kiuthuranagwa macibitari na akiuga bataingiara bakwenda gukinya kiroto kiao kiria ni gya kuthurania kigena ya ciringi bilioni 2. Meru for the first time turongerere collection ya revenue kabisa yari 960 million na ndeto na 1.1 billion shillings na hizi ne kuma kire ile chido ne revenue board amana cia masibitari eta ko facility improvement fund cia sibitari ko chiaringa no ikeja mbeche yu ende bando tutarakinya target tukomba kuthurania turenda tukinye mwaka 2 billion shillings. Kingi Dr. Mbijewe naugite bobo kinyanirite kumaniro rabatumagira njira ya mutandao kurio goti na kinya kumakire kigena gya shakira kurio macibitari kira kingi gitethetie ikumba kuma gikuthania mbeca bari yetakiri kuthania mbeca na mutandao kana systems cia collection twachinjwa tuka cashless nitethetie sana na wa sibitari na ku ge sha registration ko chiojuriria kwa membasha inyone tete muno inkwenda kwira nto beto ba Meru barabati ciandikithie ge sha tafadhali ciandikithie no ntimurandi jo gutetheria
ijo gutetheria uri muajire weta cibitari kana muchoro kuri o mwike cibitari ukomba kwitha thirikari kiumba okurira inyone tutethetie yomba kuongera revenue yomba gwitia sana muthiene Daktari BJ wenoritie mbundi ya Kigina Meru gukaukia maguru gutigira bate gucindwa ni macibitari kuthurania ugoti aria gwetete Kigina kiria kingi kiriuma na cibitari kwenda kwira the CEO and the entire team bageria go pull up socks pakikise kuntu kunde na aria kumbite kwitha membi kwantu baratiriaga na butu appeal kiribo nyo ibone kwina gitumi kia kusika gikwaka Meru yetu litogoti kedo tiritaga no keya wariru na njira ya heshima with public relations customer care tikumakua tikurantu hapana ikubariria kereanwa bukaritogoti tukomba gwaka Meru yetu turiamo kiripotera ndeto cia Weru riakwa rietwa ni Mutuge Kare Kirerwa rero turantukana rwa turi kuria ni mitaratara iri kuthirikari cia county ibatere gwika kenda kuongera mbeta iria bakuthurania cia ugoti ni mitaratara iri kuthirikari cia county ibatere gwika kenda kuongera mbeta iria bakuthurania cia ugoti eta nambere na kwaraniria na bautu gukurukira namba yetu ya SMS ireti na Marino Jariko 23578 na kinya kiri mitandao yetu ya ukinyaniria ugeta kuraja ituchoke kirete na rugono rwa Kenya National Bureau of Statistics nio KNBS kwithirwa ikirwa ni kamiti ya Senate ati ithwe ikiandika atharaka ndene ya ngugi ciayo. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithiti maguriko gwithie kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made aria magurija gwite kuma magana jana na 745 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndeni 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndeni 499 nake. Ukienda mbeshe cia kuciurire guru ja toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe Mumeru akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twithirite tugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi turiongire industry yetu ya Rhino Mabati irere kithoka njire na Meru gwita Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka order yaku. Ameru ndewerere mbere ng'ombe gekaragwa. Rhino Mabati, mabati jetu tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Je, unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projector na vyenye mtandao wa haraka, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali. Vyumba vya kulala vya kisasa na vikifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. This month on Star Times, and the drama never lets up.
Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life. Uri na kiroto ya kugura ngari kana munda gukire biashara yaku kana kinya kuongera utonga bwaku aja Yetu Sacco itukumbithe jau John na Yetu Sacco Asset Finance Loan aroka gwata mukobo mainde kumija shares ciaku kenera kagita gakarajaga kurea kamwanka myaka 5 na mareja manini. Yetu Sacco iri aja gukugwata mbaru ikinya gwekinya riongera rwangirwa Yetu Sacco akui nagwe na uringe thimu gukurukira 0724 114 444 kana 0111 038 000. Yetu Sacco Asset Finance Loan, empowering you to dream big and achieve more. Keke, kabeja na kamutu wake? Kenda nje kwitherema nekara nice. Siri ni mutujo nice extra premium. Mutindi nyenye na kamusere. Inyaju tuenaju juambishori kuma nice rice millers mwea. Moguri wa kinyandu kene eti ya motujua nice extra premium. Nkima ya motujua nice extra premium eja nampwe ena mushamojo mudhongi na nikuetaga ugwe na njeku nutrients na shio chabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motu tujonge ne nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Watwekawe na kioria yende kithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji nice na nice extra premium. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Winning Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. But more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Gichokera na nteto nkuruki Kenya National Bureau of Statistics KNBS yugete ati gitumi bati andikite mutharaka kinyomwe ni onto bwa kwithirwa bataraga tharaka irimiru bubo bumbukite riria bagwiti seneti ne kamiti yorumwe bakiorwa gitumi guti mutharaka kinya umwe waandiki OBCAG cha KNBS amwe na kwithirwa ni no munini wa rais aumite kamiti izi na ndeni oritie KNBS kuthingatira watho na kuandika atharaka kuringana na watho amwe na kinyandurijo inge inini nthigurune tabure Anthony Kathenya agutwira. Seneta Baka miti ya ngwataniro na uruma muna koraidiri wandika nikili thirikari jia kaunti na itengo jia thirikari itongeretwe ni seneta wa kaunti ya Marsabit Mohamed Chute leo ni bameneretie nkiamia Kenya National Bureau of Statistics KNBS ni kwa kuandika rutwira kumekere jamii nini ya Tharaka na kuthina mbele kule kuthingatira watho bwandikani bula bwendekithiti itengo jia thirikari gutigire ni kwa jamii nini twanya twawira. You have already 31 ethnic communities out of 45. So do you even need to, let me give you an example of Tharaka. I'm not seeing Tharaka in your main list and even then the other list you just gave us. So it means what? So you never have Tharaka county? Yes. Let me take Tharaka for an example. Whole community called Tharaka, they have the deputy president of this country and you are telling me they are not here.
maseneta bakiro ya kithiro nkiameno ile thagire na ngugia gutara mungano wa Kenya kile kabira jonde ja Kenya itona mtu no mwe na kithomo kia digiri kuma kire jamii ya Tharaka ona kithiro jamii ne ya Tharaka ni enenkirete ndini ya Kenya munini wa rais Professor Kithure Kindiki. They have given the first 4 communities who had the highest percentage, the highest number again. I don't know whether you have noted that, Chair. With this recent recruitment, the Kalenjin, the Kamba, the Kikuyu, the Luhya, the Luo, they have taken highest numbers yet again, and from the previous numbers, they were still the highest. The document that you're using is that accurate? You mean we don't have somebody who has a degree or a master's degree or a PhD from Tharaka-Nithi? No, we are not saying so. And that's what we are basically saying, and we have them. In fact, we are going to unpack. Chair, I think kile masokio mao KNBS ni bere ithite batari ya Tharaka bali ndi ya Meru na twanya twanenkanire turi ndi ya Meru ontu bula maseneta balegane tena bu na kuga Tharaka ti ya Meru. What Yes, we have Tharaka, but you know we used the payroll system, which has put them under Meru. Tharakas are not Meru. Okay, the payroll system which we use. We are looking for that. Talk about the community that has given us a deputy president. Yes, they are not Meru. Okay. Yes, but we recruited them in the last list. You use your payroll system to do the census. Statement, or you can proceed. I'm saying I'm sorry. We have Tharakas in the new list, but I think it is listed as Meru. Tharaka are not Meru. And your people do census in this country. Sorry, we made that mistake. Maybe which other mistake has... Maseneta lubakiura ya KNBS kuthiatira watho na gutigira nimba kwandika arutwira kuma kire jamii nini ya Tharaka. Kuma muji muneno Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya. MCA wa Bogeta West Demke Kiogorano kite biuria iguru ria nchanchamo irekwewa na baga tigate kabiumia bitandato na biumia 10 nchanchamo iria kuga ni ugwati bonene akiuga ati ari na riboti ya na bairi baria kuga ni bagotutira utoro nyuma ya nchanchamo eu DMK ariuga ati anaba barikia kwewa nchanchamo eu ni bakurita bionaniria beguitandamu ete kuthira untu buria augite ni ugwati bonene mutugikare ne agutwachio. MCA wa Bogeta West DMK Kiogora na shumiritie kuonea kurega kunganirwa kwawe ni nchacha mwiri kumtwana banini bokuru babimya bitandatu gwite 10 akiuga ni kumirite makarekate ana baba inge ni bakwajwa na nyamono nyuma ya kwamukira nchacha mo na akiuga bainge baotharikeri umira uba mtichindano nete kwithire kiuma akiuga mwana omwe kuma nkubona atete oturobo we nyuma ya kwamukira nchacha mwau na akiuga mwana ungi na ware chibitari konsurata kirwanyirwa HDU bategere nuntu anticoagulation ikwithira giokaga kiri twana and the kids are bleeding and the vaccines are causing anticoagulation. The same problem na bari exhibit the same symptoms, so no, this can't be one of the whistleblowers in the hospital, but this cannot just be a coincidence. Vaccinated. So it's important for our healthcare professionals go together. We should not lose even a single life. There is no life that is kidogo. Every life is very precious, especially babies who have not had a chance to live in this world, so that we protect our children, can grow up. There is no tomorrow if we are not reproducing.
And if you are not taking care of those who we produce. Nyuma ya kwaria na MCA Kiogora nitwendere kumenya uma kethira kuri na mwana urakwire nyuma ya kwamukira nchachamo na twethira tukiriunganjie mwenkubu na ujo ni Kenneth Mwenda na mwekurwa we bale wa batega mothio Jehova ithikirite ni untu bagutigwa ni mwana wa munini wa bime bitantatu na rieto Olivia Kendi ura baba wa tutarerete kuri ntariki 8 mweri Jojo nirio baikirie mwana kwamukira nchachamo na buiburu ende nyume na rajwa bonene akiugara mterwe chindano gutatiga kumatharike na bethira bake mutegera ntukwemwe bona kethira mwana ujo akabwa ende agetwira no ketere na mbere kwajwa na ntariki 10 bare kumuchokiara mukirite nchachamo chibitari ankubu dispensary bethira bage tomwa kere chibitari ya konsorata kulingana ora mwana uakari na nio bare kumukinya chibitari Olivia thiragitutero turoboe kwa mathaka thumba gukinya kurema gwikia miruke indi atomba gwikwa ICU nikiria kugerwo no mwanka chwirwe ire kamubwira ni untu bo myanka yawe na niro bambirire guchwa chibitari ra bakamwikia nyumene agitwira bamugirite bamwikia chibitari amero genero bethira baikabana na ndagitari bari na ntumiria keba ate mwana Olivia teo na nande nikiacha riba bethirite bakiromba thirikari kwithira bagitegera nchachamo ikumtwana kenda mwana onge atekethira gitotoro tawao ngikia mwana kwa chibitari na ri health bro atari na any issue vaccine after that vaccine irio manjujo nte jambiririe kwandamu kureka go crot na until yakinya Olivia kurema go kemeruke monka apas so nkolia thirikari bategere vaccine bakwa our babies maybe no children it is that safe not to kadrate vaccine you taiji ndithirande na Olivia kwaza na tukenanirite muno lakini thai anto atithira atukeni atukurira as a family anto akwithira our baby Olivia is normal na ndi MCA Kiogora na rombete rwangirogima kuja kuthuja nchacha mwiu kethira ni chiagirikana ni arachigwiko gutagiri kenda na chuigatiga kwa gwatikiria na baba guchiamukira bethira bakiriungera wa dispensaries gutegera storage na gutegera the current version ya vaccine iri kwe watwana ketha kurio imba kuthoe na batch na contamination kana thuki kana kwena issues ya storage something is wrong ningwa na kugo about vaccine chatwana tutu na biumia bitantatu gweta biumia 10 there is something wrong happening with those vaccines kumanko bogeshigo mbunge kya Southiment nke report ratito shawero rea kwa rietwa ni motuge kare wamba bwa bikibiki ntere cha Tharakani bwambirite kuongerekana ugwa gutamba bonene kiriene na etithia bacho ntere cha Marimanti na Gatunga etithia bacho baruga imwe kinya iriwa muthenya kwarite na kwau ni bakoria borithi kugitabura kumbikana ni kenda ambaba bethro bagikirwa mpene na kinya gwitikana mpwirire riboti ya wambabo yaringwa Paul Kabethe ni agotwacho Nyamaragira kariba ingentere Tharaka baukurukira mono biashara babonda bonda gwamba burabu tabarikirie ntere monye Tharaka ukegwa yo kumtwarirane akiatha ikirite kuguru amba ibwendete mono babikibiki taje tubata tena yadira irengi kwe bikibiki yoko skaingo ya kumakibukona ya ijwe nyumendereka thate to kumenya inu bikibiki ya uri pepe
na kathikira bantu bikibiki yaura ko wije bwamba bandrekete ko nyoningo muthengi mbene bikibiki yete tiko nawe tumuramba mboko nkaitira ngalingira skali baka bagatonga ba mitho chabadinio yandikito murembo bila sponsor na yonekana na yathiko ne marimanti ko jirete wamba bwinge no tunasore betu bamwe baijitwe kuna kinya muthako ngeijirwe autorani muriungi na thinire acu gucunguca bwarema ndise bamwe bakumuthingatira so far narekania ni ona thiko urengi istoshe nyandaga cia tuca bonde ni thinite muno ciainya no tubo kurukira wa mbobo kini garite bo mona thimo utekuruta mubukoni kwena mbinu enge acwa marimanti ya kubwirira antu nyomba bakamama ukindukira mirango ne bunjirwe kwena wamba inyabwa kuibigibigi winchi utumika kuiya mburi na bantu bamwe twithira twina bonda iwamba borabombite ukujuri bona Patrick Kineti uri mukarigite wa nkema ya bonda county ya Tharaka Nithi pare utuko bigibigi ne yura runda na the other day chumaine ne yura kathangasheni na marimanti bieshejirwe na twathingatanga kuna vijana barato ripotete bamwe betu na itukara tutindana bona ntu tutieno uwezo bakubagwata ito ripotete kwa DCI toko wa mtu fulani ena nyomba marimanti ena nyomba gatunga ena nyomba kondi na nyomba mukothima toko ugito chunguzi no tutiena right ya kuthikurugura nyomba ya mtu lakini bando antu abuturendera ukarana bosenji Rakinoti arutite mbito kirirwo ngiro karia gutigiri bagwitia rurigi mono kiri kubatetheria kuraithairia bikibiki no ciao corruption ya neneire no we mwambale aga no kwena case twale no ngwemwe that ya kwamba ndaenda reporting kuijwa nkahorio nato kwenda Ndio nkwera ndute ngirinya kenda thingatiro actually ndio muiyo mbetie ngirinya ule mbita ngirinya ndutako na impije to bikibiki ati ndute ngirinya kenda kesi yako thingatira kwankuwa wewe mtumishi wa wote ntomekera free no ntumuchwa mwari ukawata mushara then ulembe ndute ngirinya chiambio kenda thingatira kesi kuona ni ulembe ngirinya kenda no ntwepengire no etu ithatu ondhingatira kuona nkuwa ya kwamba corruption ithire kire DCI betu no ntu bikibiki riyo ciaiywa toba reporter batyo tothingatira Nkiripotera Weru TV kumantere Tharaka Bito Paul Gwakabithe MCA wa ward ya Mikindori Julius Miriti Kaimbo ariuga ati ward iyo niyo etongeretie na murimo jwa TB Meru na kaunti ya Meru niyo yaizire Kenya na murimo jo ariuga amwe na bo sibitari ya Mikindori iria nande itithitwe nkathe na gukinya level 4 ni amukirite machines iria kuga igatethia bonene kirikurwa na murimo jo kurio amwe na mirimo ingi John Thega ni akurikithia Umaniana murimo wa timbi kuoneka thiete na mbere na gutamba bonene kaunti Meru na wondi ya Mikindori rimwe ira yumbite kwigitongeria kiri mantu matimbi indi MC wa wondi no Julius Miriti Kaimbo na umbite kuigwa akibutabutira bonene na kuona cibitare Mikindori ni kumba kuigwa igitithwa nkathi kenda mirimo teno gatanganagerwo ni okuriho na arakuwa kinya tayari machini cia kuthima mirimo teno bagwatanirite na thirikari nene ikaumba kwekiretwo ntugo cirwa kenda antu bakathia na mbere na kuragurirwa kuba batakuthiwo chwera guguntu kuraya Boko menyamindi ni thete na problems muno cia TB. Mikindori is number 1 in Meru County with TB prevalence. Na Meru County is ranked number 2 in Kenya with the TB. Kou mashini ya tutethia muno uskani mirimu mapema na kwa antu ndawa thairio kena antu eto mamba kubwa. And I should report confidently antu Mikindori. Mikindori level 4 hospital is not a dispensary as at now. Tuina MOH, kana superintendent, kana the doctor in charge. Tuina outpatient block complete. Tuina theater complete. Na this week, turenjira musingi thai kato kuendelea with the block ya radiology. Na iko nia kuma nende ache beto batia ya refund to other level 4s kana level 5s. Tuina machine tureteri kuma national government niyo yete no twakwithira infrastructure ya hospitali yetu nire improve kou atongeria ba national government by kwailia all the level 4s bona Mikindori ni ukura na speed sana na ina prospect ya ukinya full flexed within 2027 kada yake ile yete kwa hivyo watoa machine ya room radiology machine nene sana which is found at Nyambene
na Meru level 5 only. Kagitani waku riu erita njira imwe ya gukiria biego biana na mono kiri michetho rua kambiria mantu megenie na ana guchetha michetho mwanya bienini kenda kubacokaniria mathugania batiga utumagira ndagwa cia mbugita na mantu mangi matari mega na ragua michetho ni ari ikuragu mbere kumania na kuthangaranwa kurari kiri thirikari kaunti Meru indi mwankera une bangita na michetho ino igacokera rua mono. On youth and sports indanjiritie tournament in 2023 no 2024 tournament yetire very well neto oneka yengiri kondi ne megidori yeu tournament yechetherwe mweri yumwe turaya na mibira turaya na biewa cash turaya na uniform turaya marifari yeto. It was a very smart tournament lakini dhangululuitia ya nyuma ya manto yonde na government ira yarikuo manto yonde ya lwamire indi kwenda kwira antu betu ayuthi betu inchoketie michetho yetu kenine na to start with mbureterete play equipments mbite obwa mibira mbite kwaya na dartboard mbite kwa mibira football volleyball kenda twanjio choka bieni na bietu nonto in the next budget ngabwithia tournament renge tobwite tobwe biewa kenda bo mbisi na bwanjio kuri talent chienu tukubanga manto ya Governors Cup na mbere tubwithia Governors Cup no mwanga twanjie kubwithia mazoezi kuimbura terete mibira very soon kanjo bwitira mibira yenu bwanje kubwithia mazoezi kenda Governors Cup ikiya timu ikwarende inaro muthia kaimbo yombite kuiwe kiromba thirikari nene nio uthigira ni kurekeria mbeca kuria okenda ngugira babanganite kuthina mbere na kurutira akari ikaumba kuikiumbikaga na raguaga gita kainge ngugicie cherwa kurutika kumania na gucherithirwa kwa mbeca inu kurekerua chia ki counties. Problem yetu thete tuna chomo non disbursement ya mbeca chia county kuma ki national government yama inge chia chererwa yange by default nonto thirikari ari kwita no ana manto yeu ibonto ona budget ya 2024-2025 yanjire implementa March 2025 nonto otongera wara bari kuo butaelakia mwananchi wa dotathwari budget bariga budget otembo ikoritwa roka ya kuona barabara kiri munyembure na imwe indomwe biya kwa bitu wakwa binge mbia lichokera Nairobi nonto ditetumiri nende boya mnono nonto thirikari yetu eneo ina speed sana itweligo kulukia budget kwa nkuga biki wachero national treasury idira ya county ne project ya county chonde kindly kiripotera ndo cha weru kumanteri cha mikindori mbeta wa John Ndhiga. Akoro na ekuru ntigwa gicigone kia Buri bariuga ni bagukurukira kinyamara gikinene ni untu bate kuona utungata buria bagukurukira karibaba bariuga gute utethio bakuona ni untu bamwe bate na mbecha cia guchwa utungata masibitarine na bangi nabo bate kuona daipa cia antu banene ria bagwitia untu bonande ibotigite akuru baba kinyamarene na kinya kuthinika bonene ni untu kuringana na buria bethairo bakirigira utethio kumakiri aturi na ntuba wendi bobwega kakimutegi na nteto eje akuru baraba kurakura na ibanti wo kumawandia kirwa na riba gukurukira thini nyingi mono tachiamba yona chingi kathomba ira ntu baraba bamenyagira bakuga na ndaitira abati kuria na ithera ena challenge cia ndaitie kuria untu yarira tutiurite minga watugura minga we unchabe obira kethira kenda kuria biguraga na ndi twithera twina we jukumu nene kumumenyera bwega na itha irira mbitite ngakikisha ko muntu uratigwo kumumenyera ndi mukuru rio njira cio cia tukarire aja na maguru jawe kaija wiro kwewa na nyaka andikire muntu kumumenyera na nja yuotega ni kwenda utethio ikona kaurusia ko mumare no tena thininye kumaga na ngi tweta ku mukuru gitu tatu jira ni nyawe ena thine ku thine sukari pressure nyonga ga kumarua kendo mba kugenda ari ngiriwa pena thina nontu borabori ngithite ngoro musia safaris kinyo kumakirwa na rio raruthite ndionga ya muche kuona thina ino na naro tukurikia kuthiuruka muno tukurukira antu baba ingi muno tukurunga nje nyingi muno cia kuruma akuru bara batigi bari ntigo bari windows na akuru na tukuja kuona mantu jama jara jarenja ithina nyingi muno antu baba bagukurukira pamwe bena mbajua cio karabakenda ndawa cia pressure bangi ndawa cia diabetes ndawa nyingi thina ira cibena cia miri kwebo batikumba kuma itandene batikumba gukira itandene bamami itandene na batiumba gukira kinyoka gerio bokiria batiukira na bai trito bari itandene
tuona bamwe bakwenda wheelchair cibakwithora no kenda muntu omba kumara o mearingwa iriwa atiuma kuona gintu gya gukira nakyo na mwire jwe na thina bangi bena thina kinya bya kuria batikumba kuona bya kuria bethero bakirijaga na ndi muntu atigiro nyomba muka muturo kana no kiangivoro kana nawe tire kuchwara kona kibaruga amutiga nyomba ari wenka atikundia rojo tikomba kuthithia kokwe na thina nyingi muno ria cina antu babetu be mashinani na muno antu baba antigwa irombe ndikire thirikari na antu bawendi bwega kuraithagiria antu ta baba na inkwenda kuria antu bonthe tugerie ni kutethania bara tuberie kumenyera antu baba betu no tukinyegethera muntu na atigirwe tikumanisha yu mwisho jwawe bamwe batigirwo na bakura mukona mukuru na atigirwe mukuru na mutigire miaka 20 miaka 30 muntu wagatigwa agakura akathona ndi ati no tejo bungi na antu boibo tukwenda ku make sure ndene wondi yetu ekirwa nari kuona ora antu baba bakomba gukira nora bakomba utetheka kwe baba kwenda kinya pampers nontu bo kuru baba batimba gucikinya haja barenda kutha baitumira pampers na no kona ite kuonekana ukona thine nene muno na bara batigiri na baba batimba kubateria kwa hiyo kwenda kuria antu bonthe kana antu endi weka bonthe na rabari initiative weje ya Symbio weje ya Windows ndene kirwa na reward tugeria gutethania tutethia antu baba na tuturi antu bari very organized na bari very bakumenyora bakwenda kuthithia no tuni antu batu kwenda batetheka ndene ya wondi ya kirwa na Windows bonthe na bari para bena thina tumenye tumekishwa bagukinyira ndawa bonekana ke thirikari tukategaira antu jabau no tugekua kumenda wisha blood pressure sukari no tukwafondi mbecha kuma gicigo mbunge kia Mburi ngiripotera Wero TV niukambitaga ki Mutegi. Mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ugite ati Raila Odinga agatumini Rais Ruto kenda kwangaratania mubango jwa one term. Ariuga miario ya Raila ati ni kubatere kwithirwa na rwaria rwa nthuki mwanya ni mubango jwa Rais Ruto agikanukia miario ya mutongeria ujo wa ODM na kuga ati we atauga ni we kioria kia mathina jereza rumirite nthiguru ya Kenya kiaria ri nthiguru ni Amerika munini ujo wa Karaja wa nthiguru ni achokirete rwaria rwa uragani bwa borithi akiuga ni mutugo jobatere gukinywa muthia. Akiaria ari nthigurune ya Amerika mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ugite Raila Odinga ngugewe ni gutonyana na thirikari irerio na atena gitumi buruke ria Kenya akimwira arenda akikuiguna wewengwa na gatumitio ni Rais Ruto kuthiria one term. So Odinga saying, we should have dialogue, we should have a national conclave, we discuss. What has happened is that old man has been sent by Ruto to create a diversion to slow down the one-term momentum. Raila Odinga has been in every dialogue since 1997. He lost to Moi in 1997, he created problems, he was caught. His people are killed, he forgot about them, he joined government. In 2007, he lost to Mwai Kibaki, he created problems, he was caught. He joined government, he forgot about his people. In 2017, he caused problems, Uhuru caught him. The other day, Ruto caught him. He means nothing for the people of Kenya. He's just thinking about his own stomach. He is trying to slow down the one-term momentum. And we are saying, Bwana Raila Odinga, before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Nkurukina ugite kiria kigi kono kia Kenya ni Rais Ruto kwathana mukondo jumwake. And I heard him saying yesterday, Rigiji cannot be the solution. No, Rigiji is not the solution. I've never said I'm the solution. I cannot be the solution. The solution is one term. And you cannot stop it. Where it has reached, it cannot be stopped. So, mukipiga simu nyumbani, mwambie hawa, that is the solution. Gachagua ni ainyerete batendi ombana nyombene mwe na Rais Ruto no chore nande ari nabu na Raila Odinga ni borongo. And let me say, these men hatungewezana, hata tulikaa sana. Kwa sababu ni mtu ya uongo na mimi ni mtu ya ukwe. Ni kama maji na mafuta. It's like oil and water.
You know, even if you try to mix soil and water, it cannot. Because he lies without blinking. You know, without blinking. Like now, him and Raila is a hare and the fox. The two of them. What and Wajanja? To you in 2027. Naye Ruto anamwambia nitakupitia NADCO report. He does not intend to do it. Ruto does not intend to pass the NADCO report because inaleta viti ya prime minister, deputy nini, na Raila atachukua hiyo kupanga serikali yake. Raila also does not intend to support him in 2027. So is the hare and the fox. Wanajifichiana tu namna hiyo kudanganya mwingine na mwingine na mwingine. Abiashara ba thoko ya maua Egembe South bariuga ni bagwitia kithurano kia thoko una mpwe bakiuga bagukara muno batathurana bariuga atongeria baria bari nabo batikubatethia na batikubenda na kwou ibatumite ntumwa kiringa bana mutuma na MC wao Duncan Kangwana kugita untu bwa mpwe gutigira ni bakugita ithurano bia atongeria ba thoko. Ayare kinya kuandamana nonto na kinya thokone no tuwe tutaita kanjo kwa tuwe kanjo tutethurano rwake thurano turienda Kangwana atonyere nteto hii kuma umo tumanya wana ibu ito mweta bari abiashara bathoko ya maua baeje ne ntuko 14 kiri thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira ngavana Isaac Mutuma na MC Duncan Kangwana ko bathikiri na gutigira kithurano gikuthithika thokone iji tontu bariuga batwire mundu ne kumani na utongire bubui na babateri kuthurana oigitare menka ithatu yathira Ato mwanka thaya twathuranĩtie nontu ba mantu yara twarombete githurano kuma mweri wa ithatu ni mwanka turingaira tao na ndimini atwira githurano atwirite mweri wena acoka atwira atwirite mweri wa ithano acoka atwira giakinya mweri wa mwanja na mwanka thai inya twamuringira thimu ate wituri gibatwe batwa tukwenda utongeria bubweru thokone yetu twiromba MCA Kangwana kana ngavana ikinya ke batwe kenda batu tuona utongeria bubwende ne thoko ye maua atongere batwathurite nibo tutena imani nabo no tukuma 2018 iro bathuri no tekethurano tuona kuma riu igitare micemanio ya kithirikari gwite kinya uge bwa abiashara bariuga ntetu ithithika kiwitho batikomenya tontu bwa atongeria bao bankundi nkumbate bonge na buburana bubo tuinyirakia anto bai beta micemanio nera yonthe beta micemanio ne bate yabe batuthomera meneti na beta micemanio ne kwani yaba yetu batu tebio tuicie endi kwabwire thoko iya kayere yo no tuira cionthe bera wote cio bera beya batu batuira batu tutuire kiundrune na kwa hivyo thai Kenya yeku ni wero na itukwenda weru na bonge nabuo thoko nera biashara bakengo kote no tesonenke na no testoererwe contract ira atwira no tesi yare meri etandatu twengero na kiumia kemwe na nyumba torete mwaka becia tuira ora kwa cionthe ko nende batona batosulika manto yeto niyo untu nandi bakwira ngavana Mutuma na MC Kangwana sikungana ibakinde gutuba bathikirie na mpwe uria kumbikana nyanga bana weto Mutuma inya na tuije na bakatha ibatu atwakinya muico na batwe itugweya na mukana ryo munene kwatwe kabatu tutethikira nyume ntuko 14 batwe kanswe ma tuterea na ginya thokone no tuwe tuteita kanjo kwatwe kanjo tutethurane rwake thurano tuwetie nkorokia meri ithatu ina tuitage munene ara ofisine twimwira itukwenda githurano o tweta tuthiolongia riu batwe katwanoa wona tweta antu bamindia gatukinya muico na tukunoa na au tukinya turienda Kangwana atonyere nteto hii kuma Mutuma nyawa na ibu ito mweta Dennis Mugendi, Weru TV, mushine o maua, kaunti ya Meru. Kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom ni ambirite mukondo jwa ere jwa M-Pesa sokoni maisha fiti bizshwari Ndionga iria nande ikinyete ntere cha Rift Valley nyuma ya Ndionge untere cha Mboa. Ndionga izi kuringana na Safaricom ni ya gukungwira umbani bwa miaka 18 ya Safaricom na kiri Ndionga izi customer bao na obetite na mbere kuchinda biewa mwanya. We are flagging off M-Pesa at 18 and it's happy birthday to M-Pesa.
Now this is the Rift edition, and we are flagging it off in Turbo. This is the major market here. Then we'll go to Soy, where we'll showcase our franchise and just tell our customers how we have brought care to where they are. Then we'll go to Matunda, and we'll amplify the credit opportunities that we have from Taasi to Fuliza ya Biashara, then to Moyes Bridge. Then we launch another franchise care desk in Maili Saba on your way to Kitale CBD, where we will have the climax of the day. So today is a great day for us in Safaricom. It's M-Pesa's happy birthday. And 18 years back, it was 2007. All of us were so young. So it's a great day for us. All the staff, tafadhalini, come out, and let's have a great day with our customers. Wateja wetu pia, we are asking you kindly, come out to celebrate together, and let's have the day as beautiful as M-Pesa. Ngatho cha mwanyi kugwatanira na bao twikire nteto chetu cheru thaa ithatu ngakwendera utuku bubwega mbita Maureen Kinya muonanire to mathithio ni Maureen Kirimi. Good night.